Rwan te, dwi ddim yn meddwl bod ni angen cyflwyno'r gwestai nesaf yma. Mae o'n gyn chwarae o rygbi wedi ennill 10 cap dros ei wlad a wedi mynd yn ei flaen i hyfforddi'r tîm cenedlaethol. Ac erbyn hyn, fo ydi hyfforddwr tîm rygbi Merched Cymru. Roland Phillips, croeso ati ni. Diolch yn fawr. Y cwestiwn amlwg i ofyn, pwy di'r hawsau i reoli, merched neu dynion? Sa'n gweud gormod. Sa'n gweud popeth. Na, peth yw, gweud y gwir, dwi'n hyfforddi yn yr Eidal am 4 blwyddyn, so llai hyfforddi pob un. Ar ôl 4 blwyddyn fyna, mae unrhyw beth yn rwydd, ond sa'n beth dwi'n hyfforddi merched, so bydd yn profiad newydd, ond maen nhw moyn sgiliau'r un peth o dynion, wario'r un tactedau dynion, so na'r ffordd byddai'n paratoi'n yr un peth. Felly ti di'r person iawn ar gyfer y swydd yma. Felly, be di'r sefyllfa gyda y rygbi menywod yma yng Nghymru ar hyn o bryd? Oes yna ddigon o dalent mas yna? Mae lot o talent i gweud y gwir. Just byti 5 blwyddyn diwethaf pethau chwarae, mae safon wedi mynd lan mwy uchel, ond mae lot mwy o pobl yn wario gêm, y merched ifanc yn wario gêm. O dan Deunaw yn grif iawn, lot o talent o trwyddo. Mae Geraint John nawr, mae nawr y bos nawr gyda rygbi gyd yn Cymru. Mae lot o diddordeb gyda ge yn y rygbi merched, a achos hynny, gyda ge wedi helpu mas tybach mwy o arian i helpu gyda'r gêm, ond mae talent o drwyddo. Ydy rygbi merched, ydy'n cael digon o sylw yn y wasg, ti'n teimlo? Wel, dim falle, ond fel gwedais i, falle dros y 2 blwyddyn diwethaf, mae pethau wedi bod mewn, maen nhw ar teledu nawr, maen nhw'n cael eu gemau yn fyw, ond fel popeth arall, unwaith chi'n ennill pethau, ennill y 6 blad, ennill y cwpan y byd, mae'r safon am y sylw'n codi lot. Ond dwi'n meddwl mae pethau yn mynd yn iawn, slow bach mae'n mynd gyda ni, ond fel am mae'n mynd yn positif i fi yn teimlo. Felly, sut fath o hyfforddwr wyt ti? Achos allai ddychmygu bod yna lot fawr o sport, lot fawr o hwyl a sbryd digwydd ar y cae, neu wyt ti'n eitha strict pan ych chi'n dechrau'r sesiwn ymarfer yna? Mwy fel y nei. Achos, i gwir. Na, chi'n nabod, dwi'n licio cael sport, dwi'n licio smiles o beth o'ch ond pan dwi'n mewn i gwaith i fel fforddwr proffesiynol, na'r ffordd dwi'n neud y gwaith. Mae'n bwysig iawn nawr i ni, os ni moyn codi'r safon, mae Caroline Spanton, mae hi nawr sy'n bos o'r Merched Cymru, mae hi wedi codi'r safon off y car, gyda lot o bethau wedi newid. Mae'r job fydd o mewn nawr i codi'r safon i lefel proffesiynol ar y car. So na, byddai'n bit bach o sport, ond bydd ni'n neud pethau yn dda gynta. A ti sôn am yr Eidal yn gynharach, ti hefyd wedi bod yn Warrington, wrth gwrs, Castell Neddol, da ni gyd yn gwybod. Ti wedi bod yn lot o lefydd, felly wyt ti wedi dysgu rhywbeth, ti'n teimlo am dy hun, dy steil hyfforddi ac ati? Falle dwi'n dysgu, sa'n dwi'n gwybod cadw job yn hir. Na, dim dim ond falle gweithio gyda'r clwb yma, ond gyda pobl yn gweithio gyda. Yr Eidal yn gwers fawr iawn, achos maen nhw'n meddwl fel boes pêl-droed. So, ond nhw'n teimlo fel maen nhw'n prima donnas, byddwch yna. So, hwnnw'n galed iawn i fi, ond dysgu si lot mas yna. Ond chi'n dysgu off chwaraewyr, o dysgu off fforddwyr chi'n gweithio gyda. So, dwi'n meddwl mae ni'n wedi mynd trwy gyd o'r tîm yn awr i ddod i fan hyn nawr gyda lawer o profiad. Wel, fi'n gwybod bod yna cwpan y byd yn Iwerddon blwyddyn nesaf, gawn ni sôn am obeithion y tîm nes ymlaen am y tro. Diolch fawr iawn i ti. Diolch.